And when they were attacked by their enemies, kuthatha story bashiya izindlu zabo bawahlala emikolobheni bawahlala ezintabeni kuthiwa every time betyala utshaba balinda batyale kodwa xa bevuna afika uAmaleki afika uMidiyane athathe isivuno ngoba xa isiqaleke sesimlandela akakunqandi uSathane ungaphangeli uphangela 8 to 5 31 days but on the day of your salary utshaba liyafika likhe yonke into uthi ndisebenza inyanga yonke kodwa ndibona bendisebenzela ntoni ngamaMidiyane ngama-Amaleki. Hallelujah. But namhlanje izinto ziyajika izinto ziyaguquka mntasekhaya isimo sakho siyatshintsha in the name of Jesus. I've come with a greater force to stop the Amalekites, to stop the Midianites, to stop every enemy.